Sob ke Christmas ana Jisu Krista nam te salam kuri ase. Ami biswas ase 2022 laga Christmas bhal pra sob bi manise koi kena ami biswas ase. Aji ami apni khan logote share kuribole mon thaka tu hoile Christian laga jibon, itu Christmas piche te kinika ami khan laga Christian jibon cholabo lage, itu laga te he alop share kuribo. Ami Bible puri di ase, Matthew chapter 2 verses 11 and 12 te ami he puri dibo. And when they had come into the house, they saw the young child with Mary his mother, and fell down and worshipped him. And when they had opened their treasures, they presented gifts to him, gold, frankincense, and myrrh. Then, being divinely warned in a dream that they should not return to Herod, they departed for their own country another way. Yate Bible te, Gospel te record kuri dia ami khan yate dikhi paise. Wise men khan, tai khan Jisu Krista laga star, tara tu sai kena aha time te, Jisu Krista ke pai loise. Pa time te Mary tai laga ama he duri kena thaka dikhi paise. Tai khan sob tu matha juki kena tai khan laga gift, tai khan laga dhan tu di kena, itu Ishwar ke prasansa kuri, Ishwar ke aradhana kura piche te, Ishwar he tai khan laga supna pra, apni khan Herod logote aru gorai najabi. Kintu apni rasta alag pra apni khan laga desh te jai jabi de koi na Ishwar he tai khan la supna pra koi dise. Bele yate ami khan dikhi paise. Wise men khan Jisu Krista ke look kura piche te, Ishwar ke, Jisu Krista ke aradhana kure, prasansa kura piche te hoile purana rasta te ja nai aru. Herod logote gore bole Ishwar he mana kurise. Herod tu kun ase? Ishwar laga dusmon, Jisu Krista ke morabole bisara manu ase. Jisu Krista ke morabole koshish kura manu ase. Itu Christian laga manu khan ke itu dusmon kura. Aro Ishwar laga dusmon, Jisu Krista laga dusmon. Itu logote aru gorai najabi de, apni khan ke jokhom kuribole bisara manu, Ishwar ke dusmon kura manu, aro Jisu Krista ke morabole, aro jokhom kuribole, harai dibole, khatam kuribole bisara manu logote aru nagorabi koise. Aru purana laga rasta te najabi, kintu notun rasta te he jabo lage koi. Itu nisna ami khan Jisu Krista ke look kura manu khan, Jisu Krista ke dikhi pa piche te hoile, Jisu Krista ke dikhi kena ami khan Christmas mana piche te hoile, Jisu Krista ke ami khan prasansa kuri kena Christmas kura piche te hoile, Jisu Krista ke ami khan mili kena Christmas kuri kena tai ke aradhana kura piche te hoile, purana laga rasta, purana laga jibon te aru gorai najabo lage. Purana laga adat te ami khan gorai najabo lage. Kintu notun Ishwar he koa laga rasta te he jabo lage. Purana laga rasta te jabole, purana laga jibon te jabole, purana laga adat te aru jabole, dusmon logote jabole, dusmon laga rasta te jabole Ishwar he mana ase de. Herod tu kun ase? Herod tu Ishwar laga dusmon ase. Itu, he is the picture of the enemy of God and the enemy of the church of God, enemy of the Christian. Ishwar ke biswas kura manu khan laga dusmon hua laga Herod tu le picture ekta, Satan laga picture thakise. Itu nimte ami khan Jisu Krista ke look kura, Christmas kuri lua piche te, Christmas time te ami khan Ishwar ke prasansa kuri kena aradhana kura piche te hoile purana laga jibon, purana laga rasta te aru dusmon laga rasta te najabo lage koi kena yate he ami khan dikhi paise. Jodi ami khan Christmas kuri kena, Ishwar ke look kuri kena, aro ami khan Jisu Krista ke prasansa kuri kena, aradhana kuri kena, Aro ami khan laga adat tu budli nai. Ami khan laga jibon tu hoile purana laga rasta te jai thake. Dos mon logote mili kena jai thakise koile, apni laga Christmas tu kiba tu hoile wrong ase, kiba gulti ekta thakibo pare de. Christmas kuri kena wise men tu hoile Mary logote bacha itu Jisu Krista ke log kura piche te, tai khan ahi kena tai khan Ishwar ke dikhi pa piche te, aro Ishwar ke prasansa kuri kena, they bow down and worship him koise de. Tai khan worship kura piche te hoile, aro tai khan aradhana kura piche te hoile, purana laga rasta te aro ja nai. Ishwar he warn kurise, "Don't go back. Don't go back to old life." Purana laga rasta te, purana laga jibon te aro ghurai najabi koise de. Ishwar laga icha nohoi. Purana laga adat te jai thaka tu hoile, dos mon laga adat te, dos mon laga rasta te, dos mon he banai dia jibon te ami khan jai thaka tu Ishwar laga icha nohoi. Ishwar he tai khan ke koa tu hoile, wise men khan ke koa tu hoile, notun rasta pra jai kena apni laga desh te jai jabi koise. Itu nisna ami khan Ishwar ke log kurise koi, ami khan Christmas kuri kena itya bi poila laga nisna, nisa hua laga jibon, kotha namana laga jibon, jhagara mara mari laga jibon te, aro mon sapha nohua laga jibon te, nohole ami khan ba ma kotha namana, Ishwar ke hisab nakura, girja naja laga, aro bhal kam kura te ami khan itya tak bi hat mili kena jabo napara laga jibon te thakise koile, aro ami khan dunia laga enjoyment te he bisari kena thakise koile, aro misa misi koa laga kotha te, aro worldly pleasure te he ami khan mon di kena itya bi Christmas kuri kena bi aro notun rasta te ja nai koile, itya apni laga Christmas ekta tu gulti thakibo de. Christmas kuri lua manu khan, Ishwar ke log kuri kena, Ishwar ke worship kuri lua laga wise men khan tu hoile rasta notun te jaise. Itu Ishwar laga icha ase de. Itu nimte ami khan Jisu Krista ke log paise koile, aro Ishwar ke worship kurise koile, ami khan laga jibon aro apni khan laga rasta tu hoile notun hobo lage. 2 Corinthians chapter 5 verse 17 te ami khan dikhi pa tu hoile, "If any man be in Christ, he is a new creature. All things pass away, behold, all things become new," koise de. Itu nisna ami khan kun kun Ishwar ke logote thaki jaise, itu khan tu hoile purana tu sob jai jaise. Sabi sob bi naya hoise, bele ami khan Bible te dikhi paise. Itu nisna Jisu Krista ke ami khan log kuri kena Christmas kuri lua, Ishwar ke worship kuri lua manu khan tu hoile notun rasta, notun jibon, notun adat te he ami khan jabole Ishwar laga icha ase. Purana te Herod logote aru najabi koise de. Purana laga rasta ghurai najabi koise de, Ishwar laga icha ase. Kintu notun rasta pra apni khan laga desh te jabi koi ase. Ami khan laga jibon tu hoile notun jibon hobo lage, notun rasta te ami khan jabo lage. Ami khan Jisu Krista ke log kura piche te hoile, we must have a life of joy and happiness. Khushi laga, khushi mana laga jibon hobo lage, aro matlab thaka laga, aka thaka laga Christian laga jibon ami khan cholabo lage, aro ami khan biswas laga jibon hobo lage, aro kotha mana laga jibon hobo lage, aro ami khan shanti, khushi laga, aro mon tu hoile shanti laga jibon ami khan chola laga hobo lage. Ishwar laga sakhi kurina, Ishwar laga witness kura laga Christian jibon hobo lage. Bijay hua, ami khan bia Satan ke jiti lua, pap jiti lua laga victorious life, winner life, and ami khan tu hoile vijay hua laga, jiti lua laga Christian laga jibon cholabo lage. Aro Ishwar laga icha te ja laga jibon hobo lage. Huni lua, aro ami khan Christmas kuri lua, Jisu Krista ke dikhi pa, Jisu Krista ke log kura lua, Jisu Krista ke aradhana kuri kena, prasansa kuri kena, worship kuri lua manu khan Christmas mani lua laga piche te hoile, ami khan laga jibon tu hoile notun, alag, aro etu budli hua laga jibon hobo lage. huna sob opor te Isor he dangor asis dibi. Amen. Amen.